kekelengen Tuhan, mari dageken ras-ras kita menaken Sabtu Pengarapen i bas jam berngi enda. Mari dage radu ras kita sibuka Kitab Ende-endenta nomor 468. Baik si pertama ras si peduaken. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Pusuhku bagi tambe kumabak ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kesahNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kumabak ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Turang ras senina, wari enda bengket kita ku bas Sabtu Pengarapen, i ja kita ngerenungken erti keleng ate Dibata arah kematen Yesus Kristus. Kematen e me hal si tuhu-tuhu ibiari manusia. Seh maka ncakapken kematen ras ngidah tanda-tanda kematen pe enggo nambahi kebiaren. E maka, tambah me ateta mesui dikune kalak si engkelengi kita lawes nadingken kita. Pengertina enda me si ipelimbarui arah kita mperingeti kematen Yesus Kristus wari enda. Yesus enggo bengket ku doni kematen, dingen naluken kuasa kematen. Kematen pe la ngasup nirangken kita i bas keleng ate Dibata nari. Seh maka ku doni kematen pe kita iperjuangkenNa dingen iselamatkenNa. Kematen Kristus e me maba keselamaten dingen keterkelinen man banta, bage pe man kerina kalak si enggo mate i bas Kristus. Mari dage sibaba pusuh ras ukurta ngadap i lebe-lebe Dibata, gelah idemiNa kita alu pengertin ras pengarapen si mbaru. Sidahi dage Tuhan, ras kita tedis dingen ras kita ngendeken, "Tuhan, demi aku salu kataNdu." Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Pusuhku bagi tambe kumabak ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu kataNdu. Tuhan, demi aku salu dameNdu. Tuhan, demi aku salu dameNdu. Pusuhku bagi tambe kumabak ku pancurNdu. Tuhan, demi aku salu dameNdu. Mari dage Si pesikap pusuhta, si benaken kebaktinta i bas berngi enda, e me kebaktin pengarapen nandangi Dibata. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si maba kegeluhen, i bas gelar Jesus Kristus si naluken kematen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken pengertin kerna erti kegeluhen ras kematen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas gelar Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kam si enggo mate ras Kristus, janah enggo ibebasken i bas kuasa-kuasa si la teridah nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sipuji Dibata rende kita Kitab Ende-endenta 374, bait 1 ras bait 3, 374, bait 1 ras 3. Yesus ulu kegeluhenku, Kam me ngenca pengendesenku. Lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pendahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeleng pada ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Bait si peteluken. Peridah kelengNdu, o Tuhan, tanNdu si negu bas percuban. Terkelin geluhku iban Kam, kupuji Kam, Tuhan si mbelin. O Tuhan, perdahan pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugeleng pada ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kundul kam kerina. Marilah sibegiken Kata Dibata, e me kinata kerna kebiaren manusia nandangi kematen. Jesus bengket ku doni kematen. I je pe Ia nuduhken maka kematen la ngasup naluken kuasaNa. Kematen Jesus nuduhken maka kematen la ngasup nirangken manusia ras Dibata. La kal ate Dibata kita bene i bas dosa. Seh maka ku doni kematen pe Ia erdahin guna anak-anak si kelengiNa. Kai nari ndia kebiarenta kerna kematen? I bas paksa teneng enda mari situriken kebiarenta man Dibatanta. Melala kal kita manusia reh aru ate tupung kalak si ngkelengi kita idilo Dibata. Lit pengakapta maka kalak si enggo mate nggeluh i bas ate mesui dingen kelinon. Lupa kita maka Dibata nemani ia i bas kematenna. Seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken Dibata ras anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan i bas paksa teneng enda mari siampeken kebiarenta nandangi kematen man Dibata, dingen siendesken kearun ateta kerna kekelengenta si enggo leben nadingken kita. Di dalam kerajaan-Mu, Yesus, ingat aku. Di dalam kerajaan-Mu, Yesus, ingat aku. Di dalam kerajaan-Mu, Yesus, ingat aku. Di dalam Adi nulih kita ku bas isi pusuhta, situhuna banci jadi kita pe mbiar ngalaken kematen. Erkiteken lit pengakapta maka kematen e, e me kebenen dingen kesirangen si rasa lalap ras anak jabuna. Lupa kita maka kematen e me dalan si enggo ibentasi Tuhan Jesus guna bengket ku bas kegeluhen si mbaru. Dingen kematen e jadi dalanta jumpa pagin ras kerina si nikelengi kita i bas persadan si rasa lalap i adep-adepen Dibata. Kekelengen ni Tuhan i bas paksa teneng enda. Mari dage siendesken pusuhta ras ukurta, guna ipelimbari Dibata gelah tangkas man banta kematen e lanai jadi kebiaren. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam kerajaan-Mu. Yesus, ingat aku di dalam Mari dage sipetetap ukurta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 360, telu kali kari si ulih-ulihi. Kitab Ende-endenta 360. Tuhan aku mejaga, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me jadi gegeku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegeku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegeku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari sibegiken Kata Dibata, uga Dibata mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngaloken keleng ate Dibata arah kematen Jesus nina, Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca, erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Mari sipuji Dibata i bas kekelengen si enggo berekenNa man banta arah kematenNa. Rende kita Kitab Ende-endenta 317, bait 1 ras bait 2. 317. Sipuji Tuhan arah geluhta, si inget tetap ngaruhna banta, bangkang atena nebusi kita, terkelin kita si tek man bana. Bait si peduaken. Segenang duta inget Dibata, bas kerina paksa ngaraplah bana, tetap ukurta rembak ras Ia, erban si guna, ula erleja. Perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah sibegiken Kata Dibata, pengogen si pemena, e me ibuat i bas Padan si Mbaru, si tersurat i bas kitab Injil Markus, bindu 15, ayat 42 ras ayat 43. E me ibuat i bas Injil Markus, Injil Markus, bindu 15, ayat 42 ras 43, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Ope seh jam wari Sabat, reh me Jusup kalak Arimatea. Ia sekalak anggota pengadilen agama si ihamati. Ia pe sekalak si tertima-tima nandangi kereken Kinirajan Dibata. Sendah enda wari persikapen, e me wari ope wari Sabat. E maka alu la biar-biaren Jusup pang ngadap man Pilatus mindo mait Jesus. Seh jenda me pengogen si pemena nina Dibata man banta kerina, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si i Surga, Dibata kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Reh kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas berngi enda tole kami kerina anak-anakNdu ersikap ngerenungken kataNdu. Tek kami maka megati kami ipake Iblis jadi alatna guna ncurnaken gelarNdu. Usur kami ipake Iblis jadi alatna guna maba kehancuren man doni enda, man keluarga kami, bahkan man diri kami sendiri. Tek kami, Tuhan, berngi enda ersikap kami, kenca kami enggo iselamatkenNdu arah kematenNdu i bas kayu persilang. Berngi enda hanya kemulianNdu ngenca idah kami. Itadingken kami me kerina biak kedagingen kami, baik suasana pusuh kami si la jore, suasana pikiren kami si la menentu, kedagingen kami kerinana, Tuhan, si banci membuyarken semangat kami. Tapi berngi enda tuhu-tuhu kami megiken kataNdu, soraNdu, ngerenungken kerna pengorbanenNdu. Ngalo-ngalo wari si pepagi, wari kekeken Kristus i bas si mate nari. Tuhan, pasu-pasu kami alu kataNdu si ialoken kami bas paksa enda. Gelah kata e me mbersihken pikiren ras pusuh kami. Kata e mereken semangat man kami. Ngerana Kam man kami arah kemahenNdu. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi pengogen si peduaken, e me erpalasken Injil Matius, bindu 12, ayat 38 seh ayat 42. Injil Matius, bindu 12, ayat 38 seh ayat 42, ogeken kami Kata Dibata man banta kerina. Jenari ngerana piga-piga guru agama ras kalak Farisi man Jesus nina, "O Guru, merincuh kal kami ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Ngaloi Jesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda. Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget? Labo Kubahan. La ibereken sada tanda sengget pe man bandu sekatan tanda sengget Nabi Juna ngenca. Sabap bagi Nabi Juna telu wari telu berngi dekahna i bas beltek nurung galang, Bage ka me pagi Anak Manusia si isuruh Dibata e, telu wari telu berngi dekahna i bas beltek taneh enda. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis kalak Niniwe ngaduken kam, sabap ia jera i bas dosana nari. Kenca begina Nabi Juna ngajar, janah si tuhuna i jenda lit belinen asa Nabi Juna. I bas wari pendungi pagi i lebe-lebe pengadilen Dibata, tedis me kemberahen i selatan nari ngaduken kam, sabap ia reh i bas ingan si ndauh nari guna megiken pengajaren Salomo, janah si tuhuna i jenda lit belinen asa Salomo. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. I bas berngi enda, tentu kerina kita ersikap, e me lako megiken Kata Dibata, kenca enggo sibentasi Kamis si Badia, e maka sialoken kematen Kristus i bas Jumat si Mbelin. Berngi enda kita ersikap, e me nikapken dirinta ngaloken wari kemenangen i bas wari si pepagi Yesus keke i bas si mate nari, nuduhken maka kalak si tek man Jesus pe keke pagi i bas si mate nari. Perpulungen si nikelengi Tuhan, manusia ope denga Kristus reh ku doni enda, tentu mbelin kal dosana. Dosa e lanai termasapken arah nehken persembahen. Dosa e lanai terampuni alu ngelakoken dalanken undang-undang. E maka Kristus reh ku doni enda. Mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosanta. Kenca Yesus enggo nebusi dosanta, maka la banci lang kita kalak si erkiniteken enggo ngaloken kegeluhen si mbaru. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan. Adi sinen, i bas Matius 12 ayat 38 seh ayat 42. Adi sioge ayat 38, ikataken i je jenari ngerana piga-piga guru agama ras kalak Parisi man Jesus nina, "O Guru, merincuh kal kami ngidah tanda sengget i bas Kam nari." Arah kata enda tempa-tempa guru-guru agama ras kalak Parisi. Selama enda la itandaina, la idahna kerna perbahanen Tuhan. Padahal kalak Parisi ras guru-guru agama gedang-gedang wari idahna kerna perbahanen Tuhan. Gedang-gedang wari ibegikenna pengajaren Tuhan Yesus. Melala kal tanda-tanda sengget ibahan Tuhan janah idahna uga Tuhan erban tanda-tanda sengget. Adi sinen ayat sebelumna, kuga sekalak mate serapen tanna pe, i je hadir kalak Parisi, kalak Saduki, guru-guru agama. Bage pe kalak si penakiten, kerinana ipepalem Tuhan idahna e. Bahkan sewaktu Yesus pepalem kalak si penakiten, mpelawes setan, maka kalak Parisi ngatakenca, kuasa si lit bas Yesus e me kuasa i bas Balsebul nari. E ngatakenca maka tuhu-tuhu guru-guru agama ras kalak Parisi enggo ngidah tanda-tanda sengget si ibahan Tuhan Yesus. Tapi ayat 38 enda ngataken, seolah-olah kalak Parisi ras guru agama langa ngidah tanda sengget si nibahan Tuhan. Atau seolah-olah memang betul-betul merincuh kal kalak enda tanda sengget si ibahan Tuhan. Senina ras turang, kai dage jabapen Tuhan Yesus? Ngaloi Jesus, "Andiko jahatna jelma si genduari enda. Kam kalak jahat mindo maka Kubahan tanda sengget. Labo Kubahan." Enda me jabapen Yesus. Bahkan nina Yesus, "La ibereken sada tanda sengget pe man bandu, sekatan tanda sengget Nabi Juna ngenca." Kai kin maksud Tuhan? Yesus hanya mereken tanda sengget Nabi Juna. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Perlu sieteh maka i bas paksa jaman Nabi Juna, kalak Niniwe erdosa ku Dibata. Bahkan Dibata ersura-sura menghancurken kota Niniwe. Tapi sope denga ihancurken Dibata, maka si Juna, ape Junus, isuruh Dibata erberita man kota Niniwe. Tapi Juna nolak penuruh Dibata, berkat ia ku Tarsis. Junus iambengken ku laut, e maka ipan nurung si galang, telu wari telu berngi i bas beltek nurung. E maka iutahken nurung me si Juna. I je Juna ngaloken perentah Dibata. E maka lawes me si Juna ku kota Niniwe. Juna erberita. Telu wari i bas pemberitan e, Juna meritakenca maka jeralah kam i bas dosa-dosandu nari. Adi la kam jera, maka 40 wari, 40 wari nari kota enda ihancurken Dibata. Alu pemberitan Nabi Juna, maka kerina rakyat kota Niniwe, mulai i bas raja nari, seh ku bas rakyat si meterukna, kerina erpuasa, ncidahken ceda atena, ncidahken maka tuhu-tuhu robah kalak enda. Pemberitan Nabi Juna labo lit erpalasken tanda sengget. La lit mujizat si bahan Juna. Hanya Juna hadir beritaken gelah kota Niniwe rakyatna kerina jera. Kerina rakyat kota Niniwe jera. Enda me si nikataken Jesus man guru agama ras kalak Parisi. Ertina, belinen nge Jesus asangken Nabi Juna. Belinen Jesus asangken Nabi Juna. Kalak Niniwe jera ia, la lit tanda sengget ibahan Juna, hanya meritaken pertobaten, minter kalak enda bertobat. Sementara Jesus ngatakenca, "Si ngerana ras kam e belinen asangken Nabi Juna. Engkai maka kam tetap mindo tanda sengget?" Arah kata Dibata, i bas berngi enda nuduhken man banta maka kepeken Yesus ngajari kita berngi enda, gelah kita jera i bas dosa-dosanta nari. Kita jera i bas dosa-dosanta nari. Adi megati kita nggeluh i tengah-tengah doni enda ngarapken tanda mujizat. Setiap perdalanen geluhta kita ngarapken tanda mujizat. Lit kenca tanda mujizat mis kita tek. La kenca lit tanda mujizat lanai kita tek. Adi bage tentu la lit ubahna kita enda bali denga ras kalak Parisi ras guru-guru agama. Yesus ngerana enggo man banta arah Pustaka Si Badia, "Jeralah kam i bas dosa-dosandu nari." Kai kin dosa-dosanta genduari enda? Adi kalak Parisi ras guru-guru agama dosana, e me ngenen kelepaken kalak si deban. Gedang-gedang wari ndaram-ndarami kesalahen Tuhan Jesus. Janah tetap iposisikenna dirina sebagai si tuhu-tuhu patuh nandangi undang-undang. Tapi inti daripada undang-undang ndai nehken kekelengen la idalankenna. Enda me si tertuang i bas Pustaka Si Badia i bas pasal 12 ndai ayat 7, "Ate keleng nge si kuperluken, labo asuh-asuhen si ipersembahken." Dage man banta senina ras turang, i bas jaman si genduari enda, perlu sieteh maka kepeken melala nge enda dosa-dosanta si ilakoken kita gedang-gedang wari, si la idah teman-temanta, si la ieteh teman-temanta, tapi banci situtupi arah perbahanenta, arah lagu langkahta, si cidahken alu lagu langkah si tempa-tempa kita ndeher ras Dibata. E maka i bas kesempaten enda, Yesus ngatakenca, Yesus la nggit mereken tanda sengget, sekatan tanda sengget Nabi Juna. Si iperluken i jenari, si penting i jenari, e me uga kita menyadari dirinta. Si pentingken Tuhan bas kita e me pertobaten. Tobat ntah pe jera ertina nadingken geluh si male, ngaloken kegeluhen si mbaru. Lanai siulihi geluh si male. Enda me ikataken ertobat. Adi gelgel kita, kurang-kurang semangat erkiniteken ku Dibata. Adi gelgel, kurang-kurang ketutusenta ersembah ku Dibata. Kematen Kristus i kayu persilang mereken semangat ras gegeh man banta erkiniteken ku Dibata. Adi selama enda semangat kinitekenta megati ipengaruhi rejekinta. Semangat kinitekenta ipengaruhi suasana pusuhta. Semangat kinitekenta megati ipengaruhi perdalanen keluarga. Semangat kinitekenta megati ipengaruhi kesehaten. Tapi i bas berngi enda, kita ipersingeti mulihi. Maka tuhu-tuhu kegeluhenta gedang-gedang wari, semangat kinitekenta, lanai ipengaruhi doni enda, tapi ipengaruhi perkuah ate Tuhan, pengorbanen ate Tuhan, e me keselamaten si enggo iberekenNa man banta. Jadi, i bas kesempaten enda, marilah radu ras kita kerina. Adi kataken temata bas berngi enda maka nina jera i bas dosa nari, seh ja dage kita ngasup ngenen dosanta? Seh ja dage kita ngasup ngenen kekurangenta? Atau buen kita ngenen dosa kalak ras kekurangen kalak? Asalken ngenen dosanta ras kekurangenta. Si ituntut Tuhan man banta erpalasken Kata Dibata, e me, uga kita ngenen kegeluhenta gedang-gedang wari. E maka, adi sipepayo kecibalta genduari enda, adi erpalasken kinitekenta, maka gedung gereja si ibangun kita, si cukup megah, enggo 3 minggu sitadingken. Lanai sieteh kuga ayo gerejanta genduari enda. Apakah gerejanta enggo erdebu? Apakah halaman gerejanta enggo rambahen? Parkirta enggo rambahen. Enggo banto-banton kerina. Gedung KKR, ruang konsistori, tempa-tempa lanai lit gunana gereja si bangun kita nari. Atau mungkin pemikirenta ke depan, erkiteken bas virus corona pe enggo atan kita kebaktin rumah. Maka kenca enggo dung pe pagi virus enda, rumah saja kita kebaktin. Banci saja seh ku je pemikirenta. Tapi senina ras turang, tentu arah Kata Dibata enda mulihi kita rukur. Adi Daud nai ngatakenca, "Tedeh ateku Rumah Pertoton, genduari kuga dage nina?" Tedeh nge ateta nandangi Rumah Pertoton. E me gedung si ibangun kita, ingan Dibata hadir. Seh ja dage kita ngasup merenungkenca. E maka, i bas kesempaten enda, ulanai lit pekulah-kulah bas kita kerina. Bali ras guru-guru agama ras kalak Parisi. Pekulah-kulah ia merincuh kal ngidah tanda sengget i bas Dibata nari. Sementara tanda sengget e enggo idahna gedang-gedang wari. Genduari pe megati kita merincuh tanda sengget. Padahal tanda sengget e gedang-gedang wari siidah. Khusus lebe bas pinakit virus corona enda. Siidah, enda pe situhuna nuduhken maka la lit gegehta. La lit gegehta. Bicara 1 tahun nari ban Dibata virus e, sen si nipepulung kita lanai lit ertina. Juma si nitukur kita, gedung rumah si bangun kita, lanai ernanam man banta. Mobil mbaru si nitukur kita lanai ernanam. Adi nggitlah kita rukur, em dalanta banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Em dalanna banci sialoken Kinirajan Surga. Dage perpulungen si nikelengi Tuhan, marilah berngi enda sirenungken Kata Dibata. Janah tek kita Kata e mereken gegeh man banta kerina. Endam Kata Dibata si banci isehken kami. Tuhan masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Dibata. Kam enggo masu-masu kami. Kam enggo mimpin kami. Tek kami, Tuhan, maka tuhu-tuhu KataNdu e ngenca ngasup pelimbarui kami, KataNdu e ngenca ngasup mengubahken kami. Adi begiken kami kataNdu, mehamat kal kami man baNdu. Adi begiken kami kataNdu, dalanken kami kataNdu. Tapi adi Iblis engkuasai kami, la kami ngasup ndalanken kataNdu. La kami mehamat man baNdu. Janah Kam idahndu si kerina. E maka i bas ingan kami sekalak-sekalak, Tuhan, ietehndu nge kuga kecibal kami i bas kami ersembah man baNdu. Malem dingen meriah kal akap kami, sebab hadir Kam i bas perpulungen kami. Terpuji Kam, Bapa. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. Mari dage ras kita kerina tedis, mari ras-ras kita kerina ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage ras-ras, Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i ur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Mari ersikap kita gelah sisehken persembahenta ku Dibata. Ope denga siendesken persembahenta ku Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Jesaya 54 ayat 10, nina bagenda, "Bicara deleng-deleng miser gia, uruk-uruk pe mundu-undu, tapi keleng ateKu tetap la miser i bas kam nari, janah padan dame si Kubahan lalap paguh la mundu-undu." Bage nina Tuhan si ngkelengi kam tetap. Senina ras turang, mari tupung kita nehken persembahenta ku Dibata, sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 315. Si patuh pemereNdu, jujurkenndu kap man bangku. Ermengkak kal me ukurku, la kulupa lias ateku. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usehkenlah pasu-pasu, metegu i perpulungenndu. Bait si peduaken. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakNdu. Usehken la pasu-pasu, erteguh i perpulungenndu. Genduari mari dage ersikap kita kerina, erpengendes kita kerina ku Dibata i bas pertoton sapaat. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, Bapa kami Kam i bas AnakNdu Tuhan kami Jesus Kristus. Ikataken kami bujur man baNdu, i bas berngi enda Bapa, kesempaten kami iberekenNdu guna erpengendes man baNdu ersikap. Ersikap kami kerina anak-anakNdu, ngerenungken Kata Dibata, pengorbanen Jesus Kristus i kayu persilang, bage pe kami ersikap ngalo-ngalo kemenangen kekeken Tuhan i bas wari si pepagi. O Tuhan, malem kel ate kami. IberekenNdu kesempaten man kami nguliken sada bagin pemereNdu, si enggo leben aloken kami arah kerina pendahin usaha kami, em persembahen kami. Bakas pemasu-masuNdu, erguna i bas pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu, Gereja Batak Karo Protestan. Bage pe jenda ertoto kami nandangi piga-piga anak kekelengenndu si sakit, baik si tading i rumah sakit, bage pe si sakit tading i rumah, e me kekelengenndu kekelengen kami Nora Pertua Emeritus Bapa Wawan, e me Nande Wawan, Sembiring beru Ginting, Regina beru Sembiring. Tek kami Tuhan, aminna duana anakndu enda tading i rumah sakit, tapi keleng atendu nemani ia melalui dokter perawat Kam si nsempurnaken kesehatenna melalui pangan ras tambar. Kiniteken si paguh ras keluarga kerina, keluarga enda tetap ermeriah ukur. Bage pe kekelengenndu si tading i rumah, Oki Purba, Depa beru Ginting, Depi beru Sitepu, Bapa Alex, Bapa Torong, Karo Ulan. O Dibata, Kamlah si nemani ras masu-masu anakndu enda kerina. Tek kami, Bapa, keleng atendu mpegegehi ia kerina, baik kiniteken, pengarapen, bage pe kesehaten si sempurna. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kemahenndu, Tuhan, pertua diaken, bage pe pengurus lembaga kategorial, pengurus perpulungen jabu-jabu, raduken kerina perpulungen GBKP Runggun Kam. Pegegehindu kerina kiniteken kami, pengarapen kami, bage pe kesehaten kami, ijagaindu kami, Tuhan, i bas virus corona nari. Petetap ukur kami, aminna genduari ekonomi kami la sempurna, erkiteken la bebas kami ncari. Tapi tek kami, Kam enggo leben encukupkenca, janah si enggo leben iberekenndu man kami, i bas paksa genduari enda ipakeken kami guna keperlun kami. Pasu-pasu kami kerina, berekenndu kiniersadan man kami. Bage pe ertoto kami nandangi moderamen GBKP, klasis-klasis, runggun-runggun, kerina pandita-pandita GBKP, kerina pertua diaken bas GBKP, kerina pengurus lembaga kategorial bas GBKP. Tetap ipasu-pasundu. Malem atena, meriah akapna Tuhan, sabap kiniteken kami kerinana megegeh. Bage pe gereja-gereja, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, ertoto kami, gelah ipasu-pasu dia kerina. Bage pe presiden kami, wakil presiden, ras si nampati e me menteri, TNI, Polri. Bage pe kepala-kepala daerah, seh ku bas tingkat RT kerina Tuhan pasu-pasu. Bage pe Bapa tek kami, bijaksana kal pemerintahan kami menyikapi enda. Bage pe Bapa, adi lit kin rakyat Indonesia si atena merongrong kiniersadan kami, Kam si njage kami, Kam si ngubahken ia. Kam si masu-masu ia, gelah la lit niatna jahat nandangi negara kami. Bujur Bapa, tek kami, maka Kam si nemani ras masu-masu kami kerinana. AlokenNdu dage pertoton kami, labo peraten kami jadi Bapa, tapi peratenNdulah jadi, sabap reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata, turang ras senina, enggo tangkas man banta maka arah kematen Jesus, ituduhkenNa kuasa dingen keleng ateNa guna keterkelinen kalak si tek man baNa. Lanai aku mbiar, Tuhan, sabap enggo italukenndu kuasa kematen si ngiket aku. Kematen Jesus ikat, ulihi kami, kematen la ngasup nirangken aku i bas keleng atendu nari. Jesus Kristus nemani kita seh ku bas kematenta, seh maka labo lit ingan si ngasup nirangken kita ras Ia. Malem kal ateku, Tuhan, i bas penemanindu, lanai ateku aru nandangi kematen si arus kubentasi. I bas kita mpeteguhki perpadanenndu man Dibata, si lanai mbiar nandangi kematen, mari sipuji Dibata, rende kita Kitab Ende-endenta 329. Yesus penambatku, Ia penalemanku. Kuikut dan medalandu, Kam kegeluhenku. Taneh tetapken ikut, aku kinitegenku. Lanai lit kebiarenku, Kam Tuhan, kumandangu. Bait si peduaken. Tuhan Yesus penampatku, Kam mengkap penjagaku. LayasiNdu kap ukurku, la terang la ngulindu. Tenang tetap tandingku, aku kinitegenku. Lanai lit kebiarenku, Kam Tuhan, kumandangu. Mari ras kita kerina ertoto, alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage melaskenca sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, saksikenlah ketetapen ukur ras kinitekenndu, maka Dibata la pernah nadingken kam seh ras lalap. Guna petetap ukur ras kinitekenndu, aloken pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Kebaktianta enggo erdalan alu mehuli, seh gundari maka kita paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng, bagi.